Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. A thar in nan cungah thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. A thar in nan cungah daihnak tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Taksa lei in thluachuah, thlarau lei in ṭhanchonak, chawva nan kawlnak ah thluachuahnak hmu ko u tiah Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka rak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni zong atu hi October 24 zanlei nazi 4 le minute 10 a rak tling chuahmah. Tuni hi kan nih Canada in cawn nilini si te. Okay, 2024 cacawn nilini October ni 24 a si. 444 lawng te pathum in tial khawh si. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Tuni zong thlacamnak, rawl ulhnak, thangṭhatnak tiah tlang ka van tar i pa tuan kalnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Amah nih a kan hruai lai i a Thiang Thlarau in a kan bawmh rih lai i pa tuan in pa zeizat tiang dek ka rak kal te la ka thei rih lo. Pa tuan in ka van ot la ka ruahnak ah part 8 tiang cu ka pha te ko la ting ka ruah. Ka lai i ka chiah ciami hi a tampi cun kei hi a luan ciami kum hra leng ah thlacammi rawl ulmi thangṭhatnak i kum hra leng experience nei cangmi ka si. Kan ka tonmi zong tampi tete khan ding um. Cun kan cathiang chungah te thla cammi hna pawl, rawl a ulmi hna pawl, thangṭhatnak a tuahmi hna pawl an tonmi pawl kha a tampi Bible ka lak i mah cucu thlacamnak le rawlulnak le thangṭhatnak kha Bible study kan rak lut hna lai. Bible study kan luhpi nak khan keimah experience ka rak tonmi te tampi kha chim ding ka nei. A tawinak in van chim ning law kei hi thlacam rawl ul thangṭhatmi ka si. Ni 21 hi vei thum ka kal i vei khat hi tilawng in ka kal. A vei hnihnak hi vegetable in Daniel kalmi bantuk ka kal. A vei thumnak hi rawl ulh ti tikah ni 21 bak kha holh theih lo thlacam in ka kal. I ka nazi hi aa lam ka set i nazi pathum thluahmah a kan kawnter 24 hour in zanki zongah. Cuticun ni 21 kha nazi pathum, nazi pathum, nazi pathum thluahmah in ka phone ah khan ka onter kha ka holh theih lo in thla ka cam peng ni 21. Cu ni 21 holh theih lo ka kal ahcun miracle ka ton bal lomi Pathian nih miracle a tuahmi um. Mah cu hna cu ka rak chim te la. Cu bang hna cu holh theih lo i rawl holh theih lo thlacam ni 21 kal hna cu Bible um lo ti ka kha kha kanmah kan i tinhmi si lo Thiang Thlarau nih a kan hruaimi si ti ka fiang. E cu caan ni 21 kha vei thum kal i ti te lawng in ka ding i 21 ka kal cun vegetable in 21 ka kal cu khawh cun holh theih lo in 21 ka kal. Cun ni 14 hi vei hnih ka kal, ni 10 hi vei hnih ka kal. Cun ni sarih, ni hnih ni thum hi cu vei tampi ka kal i ka rel ti lo. I cuticun a luancia kum hra leng ah hin thlacam rawl ulh thangṭhatnak in caan tampi lami ka rak si. Le ka ka tonmi ah hin mi tampi thla lawng kan cam i thangṭhatnak kan tuah ti lo. Rawl lawng kan ul i thangṭhatnak kan tuah ti lo. Thlacam le rawl ul hi kan kalpi dih, nain thangṭhatnak he kan komh chih kho lo. Mah hi tampi kan Laimi nih kan tolh rua ti ka hmuh. Le cucaah cun Bible ah khan study tikah zoh tikah thangṭhatnak an tuah chih dih. Thla lawng an cam lo, rawl lawng an lo, thangṭhatnak an lutpi chih dih. Le an har maw te an har dih an pathum tein. Le cucu kei hi a luan cia kum hra leng ah a pathum te bak khin khuazei hmanh thla lo na za tein ka kal. Rawl thla ka cam tikah Bible ka rel zat bak khan thla zong ka cam. Cun Bible ka rel zat bak khan thangṭhatnak zong ka tuah. Le kan ni Laimi tampi cu biakinn lawng kan i pum i Sunday pumh lawng kan fel i inn kan phak hnu ah Bible kan rel ti lo, thla kan cam ti lo, thangṭhatnak kan tuah ti lo. Biakinn kan va kal lawng bak khi thlacam, thangṭhat, cun a bu in rawl kan ul i biakinn ah rawl ul ah kan kal ti. Kha lawng ah khan biakinn lawng khan tuah kan timh. I cucaah khan hika zawn Bible chungah khan rawl ul thlacam i thangṭhat tuahmi an tampi. I cu vialte hi pathum a tuahmi hna zoh hna tikah a tang cem zawn i ka van kahmi ah hin tawhfung pakhat an si ka ti khi te tawh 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 in ka hmuh hna. Zeicahtiah hi cathiang atu kan kal laimi pawl ah hin thla an cam, rawl thla an cam, thangṭhatnak an tuah tikah kotka ai kharmi kha an i ong ti khawh te thong chung ummi kha an chincik a tlai an chuak hei ti bantuk harsatnak an tonnak khan hnangamnak an hmu hei ti bantuk cucaah minung a simi nih khan tawh kan nei dih le kan taw kan neimi kan on hau cucu on timi cu thla kan cam kha kan taw on si rawl kan vul kha taw on cu si thangṭhatnak kan kal kha taw an on cu si E atu hi thlacamnak kawt lai, rawl ulnak kal lai, thangṭhatnak a donghnak bik kal ti lai, part 8 tiang hrawng kal ti lai. A donghnak thangṭhatnak le bang hi cu a mak tuk. Title pakhat ka chiah i The Pray Go Up Mirang holh van hlan ta ning law Mirang holh in a tling tuk. The Pray Go Up, The Heaven Open tiah title ka bun i cu bang hna cu thangṭhatnak kal ti kal ti lai ti. Thangṭhatnak kan tuah tikah van khi ai ong i cu van cai on tikah minung umnak in vawlei le vancung ummi hna minung karlak kotka ai on tikah cu vancungmi minung cu an rak ṭum i thil tampi an rak tuah. Cucu cu thangṭhatnak kan tuah tikah kot van kotka ai ong. Thla kan cam tikah van kai ong. Rawl kan ul tikah van kai ong. Le cu suallam cu tawh si khi bak in ka hmuh kei cu. Le cucaah thlacam rawl ul thangṭhatnak pa tuan in pa zeizat kan kal ti le kan kal dingmi hi khi tawh lawng te si ai hrenhmi kha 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 kan onnak ding kha thlacamnak kha si kan onnak ding kha rawl ulhnak si kan onnak ding kha thangṭhatnak cu si cucu hi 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 a pathum te bakin kalṭi kho hna sih ai ṭhenmi an si lo timi kha a tlangpi in kan kalpi dingah pa tuan in pa zeizat tiang kan kalmi a za tein tawh lawng te an si thlacam zong tawh rawl zong tawh on thangṭhatnak zong tawh on an si mah cu kan kal hna lai okay kan rak lan hna lai tu hi Part 1 si tam tam kal ding Bible rel ding tam um lo teaching si loin preaching deuh kal la a hnu tu part 2 part 3 tu hi Bible rel ding an tampi la tu part 1 hi tam rel ding ka chia lo ti sawn a chim in ka chim thluahmah la sawt kha ding kal la part 2 part 3 pawl ka kal tik tu khan rel minum te la okay cu chan thlacam rawl thangthatnak han part 1 ah kan hruaitu dingah Phungchimtu pariat a ngan pariat a hmi paruk zei thil paoh hi zei caan ah dah zei lam in dah tuah awk an si ti hi an um cio ti. Zei thil paoh hi a tuah dan tein um, a caan tein um, a lam te um. A lam te na kal lo ahcun nazi pakhat kal dingmi kha nazi pathum kan rau. A lam tein kan tuah lo tikah caan kha saupi lak a fawite, chikkhat te dih dingmi kha. Cucaah zeipoah a lam tein um ti caah thlacam zong hi a lam te um, a tuah dan te um. Rawl zong hi a cam dan te um, a tuah dan te um. Thangṭhatnak zong hi Sunday i thangvat ṭhat sawsawh kha si lo. Atu Laimi kan nih kan thangṭhatnak hna cu a bik in kei hi Baptist ka si. Baptist deuh kai pum ti. Baptist khi Pathian kan thangṭhat dan khi zoh tikah kan Lai phunglam in Pathian kan thangṭhatmi tam tuk cu a dang in ka van kal ti la ti. Pathian nih thangṭhatnak ah zeitindah tuah u ti, thlacamnak ah zeitindah tuah u ti, rawl ulhnak ah zeitindah tuah u ti timi pawl kha tu i kan kal dingmi pawl hna khan si le kan mitmi Laimi nih a tam tuk. Thlacam hi a lam te um, a tuah dan te um. Rawl ul hi a tuah dan te um, a lam te um. Thangṭhatnak cu ṭhiamṭhiam an pathum tein zeipaoh hi caan zei can dah na tuah awk, zei lam in dah tuah awk, a lam tein um. Cucu cu a lam te pawl cu zei lam in dah cu khi zeitin dah kan on hna la ti pawl kan rak zoh hna la ti pahnihnak Mathai paruk A ngan 5:18, Luke 11, pakhat in pali karlak ai khatmi Jesuh nih hitin thla nan cam awk a si ti. Jesuh nih thlacam a chimh hna kha. Cucaah thlacam dan te kha um. Jesuh nih hmun hnih hmun thum Jesuh thlacamnak kha phun li um le kan van zoh te la tang khan Jesuh nih zeitin dah thla cam cam dan te um. La kha kha a lam te kha na theih lo tikah na thlacam kha leh lo fawi te. Kan Pathian na thlacam a thei dih maw? A thei dih. Nate a leh lomi thlacam um. Zei bantuk minung pawl thlacam dah leh lo? Zeitindah an tuah ruangah dah leh lo ti khan um. Langha mak pawl kan theih hau. Kan theih tikah cun amah duh ning te kan hal tikah kan leh. Cun a lam tein kan tuah tikah khan a step te kan kal tikah kal. A cheu cu one step, two step kan tlol i three step ah kan kal colh ka kha nga lo. Cucaah kan thlacam le kan rawl ul le kan thangṭhatnak dan kha kan miss mi a tam tuk ruang khan kan Pathian sinah a pha lomi thlacamnak le rawl ulnak le thangṭhatnak a tampi cu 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 kan rak cawng hna lai ti. Ok, ka zawn i Mathai 6 5 18 11 1 4 zawn te hi zei kong dah a si ti ahcun Jesuh nih thlacam a cawnpiakmi hna kan lai ning kan kan pa ning kan lehpiak i zei kan ti Bawipa thlacamnak te vancung khua ummi kan Pa na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, pawcawmnak khin nifa rawl kan pe ko sawh timi kha mah zawn te hi tuni rawl thlacam thangṭhatnak pa tuan ah kan hruaitu dingah pakhatnak te van chim ka duh. Khi thlacamnak khi khoi in dah a rat ti kan theih hau. Zei bantuk pawl hmanmi dah an si ti kan theih hau. Atu Baptist ahcun kan hman peng re a hmangmi chat kan tampi in ka thei. Atu kan i chat zong Orwa kan si kan hman ve. Kan tel peng kan bulletin ah zapi tein chawnghlang kan ti Bible kan rel le dih in ba thlacamnak he kan tel i Bawipa thlacamnak kan cam peng. I mah he pehtlai in chim ka duhmi cu Laimi hi kan laam kan Laiphung kan laam i laamnak hla um. Khi hla khi a ṭialtu zong kan thei lo, khoika rat zong kan thei lo. Ka chim duhmi te Thil kan tuahmi, kan hmuh, kan zohmi kha suallam thei lo kan zoh pengmi um. Kan tonghmi kha zei suallam thei lo kan tongh pengmi um. Kan sak lengmi hla pawl khi a ratnak thei lo in zei bantuk in dah rat ti theih lomi tampi um. Le hi Bawipa thlacamnak hi a ratnak te van chim ka duh. Mathai 6 5 18 karlak na rel ahcun na hmuh lai. Luke 11 pakhat pali na rel ahcun na hmuh lai. Khoi in dah a rek awt ti ahcun Jesuh kha amah te lawng thla va cam. Amah te lawng, amah te lawng te mi puan a nei ka chim duhmi puan um. Mah te lawng thlacam hi Jesuh nih zeitik pakhatnak thlacam ai amah te lawng in a awt. Group in thlacam hlan ah mah te lawng thlacam ding zong kha kan sawm. Nubu thlacam kan nei. Rawl thlacam kan nei bu ping kan thlacam ṭha ko tuah hlau ka ti lo. Khi hlan ah nangmah te lawng thlacam dingin na room ah kan sawm. Nangmah te lawng rawl ul dingin kan sawm. Sunday ah zapi te member vialte thangṭhatnak kan tuah a ṭha ko. Mah khi zapi te na tuah lan nangmah te lawng thangṭhatnak lut ding kan sawm. Cucucu thlacam rawl ul thangṭhatnak ah number one kan tuah dingmi mah te lawng. Jesuh nih amah te lawng kal. Amah te lawng thlacam a kal bakin Bawipa thlacamnak he van i otmi si. Amah te lawng thla va cam kha a zultu pakhat nih a hmuh. Cu tikah a va kal i Bawipa, Johan nih a zultu pawl thlacam a chimh hna bantuk thlacam kan chim ve an ti. Jesuh nih ai thawh i hitihin thla nan cam awk a si a ti. Vancung khuami kan Pa, na min upatnak um ko seh timi kha mah cu zawn cun a van i chuak. Pakhat lawng zong nih cammi, a bupi zong nih cam ve. Cu a bupi thlacam, Bawipa thlacam i hrawmnak rat hlan ahcun Jesuh cu amah te lawng thlacam lengmang. Cu cu zultu nih vei tam tuk an hmu i an lung a hring cang kha khan Jesuh kha thlacam rak kan chim ti kha an halmi si. Jesuh nih thlacam a chimh hna. Kha chimhmi thlacam si ma hi. Hi a chimhmi hna pawl zultu pawl hi ngatlai a tam u an si. I an ning ngatlai cu zanlei sang ah nga sur zan khuadei an va chep. Hawi ei ni i an tho, Hawi an thaw ah itmi an si, a lingtelet i ummi si ngatlai pawl hi. Biakinn ai pum bal lomi an si ti piang. Thawhlawm a pe bal lo i cheuhra cheukhat a pe bal lomi an si ti fiang. Thla a cam bal lomi an si ti fiang. Rawl a ul bal lomi an si ti fiang. Thangṭhatnak a tuah bal lomi an si ti fiang hi zultu hna hi. Khrihfa a si lomi an si ti a fiang hoi. Cu thla zong cam bal i rawl ul bal lomi, thla cam bal lomi, ai pum bal lomi cu Jesuh nih a auh hna tikah thlacam an thiam ti lo. Cucu cu a chimh hna. Kha na fa kum hnih kum thum te kha thlacam na chimh. I ziah na chimh? A thiam lomi si thla cam bal lo ruangah na chimh. Cu na chimhmi thlacamnak khi a rak upat tikah a hmang ti lai ka zum lo. Te kha cucaah atu tiang hi Bawipa thlacamnak kan hman peng rih. Mizei pawl cammi dah si ma hi? Ai pum bal lomi, chawva pe bal lomi, rawl ul bal lomi, thlacam a thiam lomi na kha Jesuh na chimh hna lan cam. Hi hna hi zultu pawl zoh hna u law Jesuh a thih hnu, Pathian dawtnak an theih hnu, phung an chim hnu, an vah hnu in Bawipa thlacamnak ah an cam ti lai ka zum lo. Zeicah? An thiam tuk cang. Khrihfa an hung si cang. Kha zeidah ka chim duhmi? Bawipa thlacamnak hi kan cam peng rih i a cam dingmi minung na si maw? A cam lo dingmi minung na si maw? Cam ti hlah u kan ti hna lo, cam ko. A cam dingmi nai tel ahcun cam ko. Kei cu Bawipa thlacamnak ka hmang ti lo. Holh theih lo tu ka hman deuh cang. Zultu nak ah Bawipa na chimhmi na thlacamnak ka cam ti loin holh theih lo tu hna an thla an cam cang. An chim bal lomi Pathian bia tu khan chim cang. Te ka chim ka puanh kha nan tlaih khawh dah ka ti. Cucaah tuchun ni tiang hi Bawipa thlacamnak hi kan hman peng i a hmangtu dingmi kha mi zeidah an si, a hmang lo dingmi mi zeidah an si ti kha van hrilhfiah ka duh. Bawipa thlacamnak hi a cam dingmi na si ti maw? Aho dah na si? Who you are? Hawi i i a thomi ma na si ve? Hawi thawh i itmi va na si ve? Ai pum bal lomi, pumh a thiam lomi ma na si? Rawl ul bal lomi ma na si? Chawva pe bal lomi na si? Biakinn Sunday a pha bal lo i hawi i i a tho i hawi thawh itmi minung ma na si ve? Kha hna pawl kha Jesuh nih thlacam a chimhmi hna thlacam Bawipa thlacamnak si cu. Nifatin te rawl kan pe ko sawh ti hna chimhnak khi. Matthai a ngan paruk a hme pakhat in 40 karlak na rel ahcun aw ti le rawl hni le puan hna hi kan hal dingmi si lo. Kan pa rian si. Nan fale nih nan fale an ti an rawl an hnipuan khi an herh nan theih nan cawkpiak lengmang ko hna. An in hal hna zong an hal hna lo zongah siangkai an za cang bek an herh hal hau lo tein na cawkpiak hna. Khi bantuk ka si ti le rawl hnipuan hna hi. Nan pa vancung khuami nan pa rian si ti. Kha cucaah ka zawn Matthai paruk a ngan paruk Luk a ngan 11 hi rak rel chap te Bawipa thlacamnak hna hi ti. Bawipa thlacamnak hi atu hna in awak auh ti lo ti khawh si. Mizaw thlacamnak zong hman awk ṭha ti lomi, khuachia ṭhawlnak zong ah hman awk ṭha ti lomi. Jesuh le chimh hna ti patin phung le lam ah te kan biaknak phunglam kan chia kan cam sawmi si work out ti lo ti kho kei cu ka cam ti lo ziah ka cam ti lo believer ka si cang ai pum lengmang mi ka si thla cam ka thiam tuk cang Jesuh nih a kan cawnpiakmi thlacamnak kha kei ka caah ka herh ti lo kha nang te na herh ve rih na herh peng rih maw Nangmah caah si ahcun cam peng ko te. Khakha te kha Bawipa thlacamnak kan hman lengmang mi te kha pakhatnak te kan hrel sual la a hmang dingmi nai tel maw a hmang lo dingmi nai tel maw timi te kha te Matthai ngan paruk kha rak kau te hme pangan hlei te rak rel te Luk ngan hlei khat a hme pakhat pali kha rak rel te law khoika an dah rat mizei pawl cammi dah si mizei pawl tuahmi dah si a ratnak te le awtnak te kha Laimi cu kan tonghmi le kan zohmi le kha zei thei lo in zei a si ti lo kan tonghmi le kan theih le kan chimmi kha tam tuk ruang khan ai otnak te kha thei si mizei pawl cammi dah si timi te kha van thei si timi te kha pakhatnak te ah a lak ka van duh. Ok, kan kal hna lai. Thlacam rawlul thangṭhatnak khi an si khi philh hlah sih. Thla na camnak na luh tikah tawh na on si. Rawl nul tikah tawh on si. Thangṭhatnak na tuah tikah ai kharmi on kha si. Ok, kan rak lan hna lai. Thlacam rawl ul thangṭhatnak a kalmi hna pawl te kan rak zoh hna la ka zawn ah hin thlacam rawl ul thangṭhatnak kalmi hna pawl hi Bible study tuah te ka van hmuh khawhmi Bible pahlei nga kan zoh hna la e tuma hi hlei nga hi rel loin tihin kan chim thluahmah la kan theih tuk mi tuanbia lawng te khan si ca khan te tin a ṭhen in ka van ṭhen lai i pumpak i thlacamnak um panga. Cun ramca thlacamnak pathum um. Cun ni 40 thla cammi hna zong kha an um, 21 cammi hna zong um, ni sarih cammi zong an um, ni thum a kalmi hna zong um, ni khat a kalmi hna zong an um, ni khat ah vei thum thla cam lengmi hna zong an um. An thlacam dan le an rawl ulh tuah dan kha ai lo cio lo. Cucaah a hramthawk i pakhatnak ka rak kalmi zei thil paoh hi phungtluk bia pariat phungchimtu pariat paruk te aa lam te um te. Cucaah hna pawl hi lam tein sual lam tein an kal dih. A lam tein an kal i sual lam tein an kal i taw ai kharmi pawl kha an i ong dih ko. I hina Bible hleinga kan kal dingmi phun hleinga kan kal dingmi hi harnak a tongmi lawng te an si. An lungre a thei i rawl ulnak an lut. An thin a phang i thlacamnak an lut. An thin a phang, an thlalau i thangṭhatnak an kal. Kha. Cucaah thlacam rawl ul thangṭhatnak hi a van a sang i a lungre a thei i harnak a tongmi hna ti si ti kotka ai kharmi hna caah a si. Cucucu zeitik ah dah cu an vansannak, an harsatnak cu ai on ti ahcun rawl ulnak an luh tikah, thlacamnak an luh tikah, thangṭhatnak an luh tikah tawh timi cu an cu tawh cun an on thlacamnak in, cu tawh cun an on thangṭhatnak in, cu tawh cun an on rawl ulnak in. Cucu cu a fiang tuk. Kan rak zoh hna la te. Zei lam in dah thla an cam le zik in dah an kal. Okay, ni 40 rawl ulmi hna pawl kan van zoh hna. Ni 40 rawl ulmi minung pathum an um. Kan Bible cu chungah Jesuh Khrih Luke pakhat Luke a ngan pali pakhat pahnih ah Jesuh Khrih cu ni 40 le zan 40 rawl ul ti. Kha ziah rawl ulnak in a kal. A pa ministry awt ai tim. Vawlei a rat chan awt ai tim. Mission a neimi awt ai tim. A pa business a tuah te khawh. Cu ruangah rawl ulhnak a lut hmasat a biapi tuk. Rawl ulhnak ah hin thla a cam chih ti hi fiang. Hi rawl ulh thlacam a kalnak hin hla zong a sa la ti hi piang. A pathum ten Jesuh i a kal ti fiang. Kan Bible nih record lo. Hi pathum hi ai ṭhen lomi an si. Rawl nul ahcun a lulu thlacam a fiang. Kha. Rawl 20 le thla ka cam nan ti le thangṭhatnak nan tuah lo ka theih. A pathum bak i kalmi si kan Laimi nih thangṭhatnak kan tlolh. Rawl lawng kan ul i thla lawng kan cam. Thangṭhatnak kan tuah ti lo. Jesuh Khrih ni 40 rawl ul i thla cam thangṭhatnak lut ti fiang. Cun First King 19 pakhat pakua hin Elijah hi ni 40 le zan 40 rawl ul ve. Cucu zeitikah ram kha ruah a sur lo i cu ahcun tlang ah a va kai i a vai thup. Jezebel ti si kha cu nu nih kan thah in a kawl i a ṭih i a va zaam i tlang cungah a vai thup i cu ahcun a vai thupnak ni 40 le zan 40 kal. Cun Moses hi ni 40 le zan 40 kawl i vei hnih a kal. A vei khatnak kha nawlbia pahra kha te tlang cung a va laknak ah khan a va kai i mah kha zawn ah khan ni 40 a va ul. A pahnihnak ah kha lung a van putmi kha a khuai dih caah a veihnihnak ah Pathian nih a auh ṭhan i a veihnihnak va kai ṭhan i veihnih ni 40 rawl a ul i cuticun Moses hi um. Ni 40 ulmi hna pawl te le an ulnak kha sual lam an nei cu sual lam nei lo an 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 ul lo ti kha fiang. Pahnihnak ni 21 rawl ulmi hna minung pathum kan zoh hna la ni 21 ulmi, ni sarih ulmi, ni thum ulmi. Daniel hi ni 21 rawl ulnak kan hmuh i vegetable in a kal i cu hnuah a voi hnihnak kan hmuhmi cu three time a day pray and give thank ti nikhat ah voi thum bak thla cam i lawmhnak bia chimmi si ti fiang. Hi ka zawn keep thank ti keep thank ti cun lawmhnak bia chim kha si ti thlacam lawng kha si loin lawmhnak bia chim kha Pathian kha a thangṭhat ti khawh si thangṭhatnak a tuah ti fiang hla a sa ti fiang te. Cucaah Daniel hi 21 a kal i cu hnu ah ni thum three time a day ka ti ni khat ah vei thum lengmang thla a cam i cuticun rawl ulnak tuahmi si. Cu ruang dawkaw Daniel hi chiandeih thong chung a luh hna zong khan Pathian nih vancungmi in chiandeih pawl kha an kaa phih hna kha. Chim duhmi cu rawl ul thlacamnak le thangṭhatnak nih khan kotka kha nawn i ai kharmi kha nawn i ai ongmi hna zong an khar hna ti kha fiang. Pahnihnak Samuel kuat nih 12 16 ah hin David siangpahrang pa khan ni sarih bak rawl ul ve. I a rawl David siangpahrang pa a rawl ulnak kha ka ni sarih lawng kha lang i a fapa a zawt i a thih tikah khan ni sarih rawl ul i Pathian sin khan a fa nunternak ding caah khan thla cam ti kha fiang. I a fa tu nung loin ka zawn lei ah khan ka kal ahcun tampi chim ding ka kha ka lei ka lut ti la lo. Lamkaltu ngan pakua hme pakua hin Apostle Paul ka ti i Apostle i zultu si lo. Zultu an i dang te. Disciple an i dang, apostle an i dang. Paul nih hin apostle ai ti, disciple ai ti lo. Kha. Atu kan Laitlang hna khin disciple hei ti bantuk min kan i bunh len ki. Jesuh zultu an i dang. Jesuh nih a auhmi hna an um i a thlahmi hna zong an um. Jesuh nih a thlahmi hna, auhmi hna pawl kha a nun lio i thlahmi hna kha ti. Zultu 12 a auh hna i a zulter hna. Kha khan a thlahmi hna tampi 72 hna thlah hna kha kana kan tlau thai kha an tuanbia hmuh si ti lo. Chim duhmi cu Apostle Paul hna te auhmi thlahmi si cu 12 auh hna i pakhat kha a sin pit lo caah Jesuh nih a auh ṭhan. Zultu ai tel lo thlahmi si ti fiang kha khabang hna zong kha te evangelist pastor te kan si ah thlahmi man a si Jesuh zulmi man a si ti khabang hna zong kha ruh awk an um. Kan Laimi nih khan zeiti thei hua lo kan tongh lengmang mi kan zoh lengmang mi kan sak lengmang mi ka timi ka rak chuak. Sual lam thei lo i kan tuahmi ka rak tam tuk. Hi kha ruangah sual lam kha thei hna si lo te. Okay, cun kan ni 21 ulmi, ni sarih ulmi, ni thum ulmi sual lam an nei ti. Hi pawl hi ni thum hi rawl zong ei lo ti zong ding bak loin ka khan a um. I an i thum dih hnuah Ananias an timi nih a kut a lu cung a rak chuan i a mitcawt hna kha rak tla i kha pak khan ai thleng te. Takhan cun Thiang Thlarau fill with the Holy Spirit te Thiang Thlarau kha a cungah rak ṭhawng ngai in rian rak ṭuan te i kha ca khan rawl thlacam thangṭhatnak ah sual lam an nei. A lam tein um kan a lam te kan theih hau. Okay, phun dangdang thlacamnak ka ti ka phun nga in ka van ṭhen ṭhan i hi ah hin Matthai 17 18 21 cast out demon by fasting and prayer ka ti. Hi ka zawn ah hin Jesuh nih khuachia kha a sik hna, a ṭhawl hna an chuak. Kha hlan ah khan zultu pawl nih rak ṭhawl hna an ṭhawl kho lo. Jesuh sinah khan ziah kan ṭhawl khawh lo an ti hi bantuk cu rawl ul thlacamnak lawng nih a ṭhawl khawh ti. Cucaah rawl ul thlacam thangṭhatnak a kalmi lawng nih khuachia hna rak ṭhawl khawh rak dawi khawh a si. Judah phun chung i high priest pawl kan ti la cu ti anmah phung i an ṭihzahmi hna biaknak lei i ai telmi pakhat pa hna kha Jesuh min in khuachia dawi ve hna kha. Khuachia tu a dawi kho maw dawi kho lo khuachia tu nih an rak phomh i angki lo bawm bia lo inn ah a lawi kha ti. Kha bang nak ah mi zeidah a si ti fiang cu rawl ul bal lomi thla cam bal lomi thangṭhatnak a tuah bal lo i pipu hna Khrihfa an si ti pat Khrihfa rak si a tuahmi si ti kha fiang. Cucaah demon pawl, unclean spirit pawl kan ṭhawl khawhnak, kan tei khawhnak hi prayer and fasting a si ti kha Jesuh bak nih zultu hna kha ya nan ṭhawl khawh lo, Hi bantuk ṭhawl khawhnak cu nan ṭhawl khawhnak ding cu rawl ul u thlacam u ti kha si ko. Khattelei chim ahcun. Cucaah thlacam sawsawh lawng khan khuachia dawi khawh an si lo. Rawl ulmi, thangṭhatnak tuahmi, thlacammi kan si hau ah pathum te kan kal lawng ah kan tuah khawh ti kha fiang. Hika zawn Ek lamkaltu 4:31 ah all filled with the Holy Spirit ti zultu pawl kha inn pakhat chungah thla an cam i ti cu an cam lio cun Thiang Thlarau kha an cungah a tlung i ṭhawng ngai in Pathian bia khan chim bawl net tein Pathian bia khan aupi ṭhan ti. Cucaah Thiang Thlarau conak ding, Thiang Thlarau ṭhawnnak kan conak hnga ding ca hna hin rawlul thlacam thangṭhatnak luh tikah hin hi pawl hna hi kotkai kharmi kha ai ong i an rak ra. The pray go up ka timi khi te. The pray go up thlacamnak van a kai tikah thangṭhatnak van a kai tikah rawl ulhnak in tawk a non tikah van kotka na hong i Thiang Thlarau kha rak ṭum ti khawh, vancungmi kha rak tlum ti khawh te Pathian ṭhawnnak rak tla ti khawh te cun ek a ngan 16 23 24 26 23 in 26 karlak hi li ai hnin ti Paul le Silas kha thong chung an um tikah thla an cam i thangṭhatnak an tuah ti si ka ti. I thong chung an um i a fiangmi cu thla an cam la ti fiang thong an um. Cu thla an cam pin ahcun thangṭhatnak an tuah i an thong kotka rak tla ti kan hmuh kha. Cu thlacam rawl thangṭhatnak hi tawh an si. Cincik an tla. Tawh ai kham in ong te. Second King a ngan pakul pakhat in paruk karlak Hezekiah kha a zaw i profet pakhat kha inn a rak rai te na thi la ti a rak chim tikah Bawipa lei ah ai mer i thla cam i Bawipa nih kum 15 a chap chap ti zong kha kan hmuh. Cucaah thlacam rawlul thangṭhatnak hi kum nunchan saunak zong a si. Nunchan saupi nun na duh maw? Rawl ul lengmang. Rawl nu thla cam thangṭhatnak na tuah tikah na thlarau ai nuam i na thlarau a dam i na taksa zong khan dam ti kha fiang. Cucaah rawl ul thlacam thangṭhatnak hi nun khuasaunak zong a si. Kan cincik pawl kan lihchimnak biachiachia kan chimnak pawl khan kan tla. Video chiachia ṭhalo pawl kan zohnak kha zoh ti lonak an si. Kan ngeih lengmang mi thawngchia pawl kha thawngṭha ngaihnak, thawngṭha chim ngaihnak hna hman khawh an si ti. Cucaah tawh ai kharmi, ai ongmi, onnak le kharnak pawl an si ti kha zakhat ah zakhat proof khawh an si ti kha fiang. Ok, ka rak lan rih lai. Ram le miphun ca thlacammi hna pathum ka ti. Ram le miphun ca thlacammi Nineveh khua mi hna le Ezra le Judah mi hna le ti Jehoshaphat tuanbia khan kan hmuh. I atu kan ram hna hi ram rawk taktak ah rak cang i Thantlang hna cu kan chuahtak dih ti kan theih lengmang mi. Cucaah ram le miphun thlacamnak hi hmun thum ah kan hmuh khawh ka hin pakhatnak ah Ezra le Judah mi pawl cu hrawh dih an timh hna tikah rawlul thlacamnak an lut i cuticun kan Pathian nih a ram le miphun kha a sep ṭhan hna tinak kan hmuh. Nineveh khua pawl kha te Pathian nih Jonah a thlah i tuhnu ni 30 ah lungthlennak nan tuah lo ahcun ka hrawh la tiah va chim hna tikah an zate minung lawng an si lo. An saṭil hna zong kha rawl an pe hna lo te ti lo rawl lo bakin an saṭil hna zong kha rawl ulnak an lut. Hi hina rawl ulnak hi ani an record lo ni zeizat dek an kal a fiang lo. A tlawm bik ni thum a si ti cu fiang. Zeicahtiah a pakhatnak ah an siangpahrang pa bak kha a puan a thleh i buri a phurh i rawl thlacamnak a lut colh. Khakha an hmuh tikah upa pawl nih an ram ah thawng an thanh i siangpahrang pa min rawl thlacamnak tuah cucaah rawl thlacamnak kan lut hna lai an ti. Kha thawng an thanh i siangpahrang pa an hmuh i nikhat ni hnih si ti cu fiang. Cucaah nithum cu rawl an ul ti fiang. Minung lawng rawl an ul ti le rawl an still tiang rawl ulnak thangṭhatnak thlacamnak an lut i Nineveh khua minung ting zeizat an um ti kha ti a tang hin um ka van zoh ṭhan te lai. Kha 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 kan Pathian nih hrawk loin a ngeih thiam ṭhan hna ti kan hmuh. Second King a ngan pathum a hme panga 24 cun chanrelnak kuat hnih pakul pakhat in 23 tiang han mah hi Jehoshaphat hi phun hnih ah rawl thlacamnak thangṭhatnak kan hmuh. Pakhatnak Second King hi Jehoshaphat cu a ral siangpahrang pathum nih tuk dingah an rak rat hnawh i a lungre a thei, tuah ding thei lo. Cucaah thlacam rawl ulhnak a lut, thangṭhattu pawl auhnak hi thangṭhatnak a tuah i cuticun a tuk i a rak rami pawl kha an zate anmah le mah an i tu i ral teinak nganpi a hmu. This is amazing Jehoshaphat experience a neimi mai a vei hnihnak hin ral tuk ah kal hoi i cu ahcun saṭil pawl ca ti din ding an nei lo i zeihmanh a zuan hnawh lo experience an nei cangmi si caah cu experience bak cu a hman i Profet a kawl colh. Profet kaan um lo maw ti. Elisa kha rak Elisa kha an vau i cu tikah Elisa nih ṭingṭang tum thiam pawl van au hna u a ti i Elisa nih profet pakhat pi nih cun ṭingṭang tum thiam au hna zei sullam dah ka chim u ti thangṭhatnak an lut. Music an tum thangṭhatnak an van tuah ciammam cu Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa ṭhawnnak cung a rak tla i cuticun ti kha a thaizing ah profet a piuh hna thaizing ah ti kha a rak luang ti din awk an nei ṭhan. Le cucu chim duhmi cu thlacamnak le rawl-ulnak le thangṭhatnak an luh tikah te kotka ai kharmi khan ong ṭhan hi. Cucaah ram le miphun miphun thlacamnak ah hmun thum kan hmu i a biapi taktak atu ah kan ram caah lang ngai in thlacammi pakhat ministry kan hawi international gospel ai timi hna tu hote dan si siama Ngun Doi Sung lan pa nih an dirhmi ministry khi te khi hna khi tu ram le miphun caah thlacam in ministry pakhat a kan dirpiakmi an si. An cungah lawmhnak tampi kan nei. Kei zong nih pumpak in ka ministry min in lawmhnak bia kan chim na ṭha tuk kal peng u. Zeicahtiah Bible i um bakmi si. Kan ram ai thlen khawh nakhnga ding caah kan miphun caah rawl thlacam thangṭhatnak hi kan tuah awk a si. Tu tiang hi kan National Day, Chin National Day tu cu kan ram pumpi in kan tuah i ti thlacamnak hna hi tuahṭi kho hna seh law ṭha tuk hnga. Minung pakhat nih van kan hri u law tuah khawh ding ah ka hmu kei. Kan tuah bal i ka theih lo maw si hnga? A si chuah cun rak ngaithiam te u law te bang hna hi tuah kho si law kan ra kan ram tein cu ni cu thla khi ram le miphun caah ni khat maw ni hnih maw ni thum maw rawl kan kul hna la tiah hin ni than hna van kan hruai law tuah hna si law kan duh piak tuk hna. Nan tuah cang sual ka theih lo cu rak ngaithiam tu. I'm so sorry. Bible i um bak mi si. Okay, dang ka rak kal rih lai. Kha cucaah rawl thlacamnak kha zei lam in dah zei caan ah dah amah duh ning in thlacam rawl ul thangṭhatnak hi a lam tein um. Kan Pathian nih hitin thla cam u, hitin thangṭhatnak tuah u, hitihin rawl ul u tiah duhmi thangṭhatnak le rawl ulnak thlacamnak um cu cu tampi kan theih lo tikah Bible kan study lo tikah kan tlolmi um. Cucaah cun mah cu te cu ka zawn ah hin a lam a caan amah duh ning te kha Bible te kha man rel ta la ti excuse me. Phungchimtu pariat paruk zei thil paoh hi zei caan ah dah zei lam in dah tuah awk an si ti an um cio ti. For there is a time and a way for everything. Zei thil paoh a lam te um. Cucaah a lam te in an um caah a lam tein a sining te a lam te thla kan cam hau. A lam tein rawl kul hna, a lam tein thangṭhatnak kan tuah hau, a pathum tein. Johan Johan kuat khat a ngan panga hlei hlei nga hin amah duh ning in ti amah duh ning in kan hal ahcun kan halmi paoh kha a kan pek hrimhrim lai ti kha kan zumh caah Pathian cu ṭihnak zeihmanh um loin kan fuh ngam, kan hal ngam te. Cucaah Pathian thil na hal tikah, thla na cam tikah amah duhning tein na cam hau, amah duhning tein na hal hau, amah duhning tein rawl nul hau, amah duhning tein thangṭhatnak na tuah hau. Thlacamnak na kal zongah, rawl ulhnak na kal zongah, thangṭhatnak na kal zongah, na thangṭhatmi pa, na halmi pa nih a duhning kha na theih hau. Cuti lawng ah cun a lamte na kal tikah a uak a ummi si. Cu a lamte cu kan rak zoh hna lai ti. Part 2 he part 3 he kan rak peh hna lai. Zei lam in dah kan tuah awk si? Zeitin dah kan tuah awk si? Tu kha lai in ka rel. Johan a ngan Johan kuat khat a ngan panga pali ah amah nawl kha kan ngeih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh ti kha. Zeitik ah dah na halmi kha na hmu tawn lo? Amah duhning in hal lo. Ziah na halmi kha na ngah lo, a nawl na ngai lo, a chim ningin na tuah lo, a duh ningin na hal lo. Cucu cu fiang tuk ko ti. Pathian duh ningin kan tuah lo tikah, a duhmi kan tuah lo tikah, a duh ning tein kan hal lo tikah, a lam tein kan tuah lo tikah kan thlacam kha theih ko nain a kan let lo. Kan rawl ulhnak kha a kan hmuh ko nain a kan let lo. Micheu cu rawl kan ul i horhlawtnak in kan ul ti khawh. Micheu cu thangṭhatnak kan tuah i praise and worship kan ruai mi hmai dir duhnak in kan dir sawsawh ti sawh. Inn ah thangṭhatnak veikhat hmanh mah te lawng neih bal lo i Sunday lawng praise and worship hruai hi ti bantuk. Thlacam the thang pi au i inn i mah te lawng thlacamnak neih bal lo ti bantuk. Kha. Cucaah kan tlolhmi a tam tuk. Pakhatnak, pahnihnak kan mit i pathumnak kan kal tawn. Cu tikah kan thlacamnak kha kan ngah tawn lo, kan hmu tawn lo ti. Cucaah thlacam rawl ulh thangṭhatnak hi a lam tein um. A duh ning tein kan tuah a hau. A nawl kan ngeih hau ti. Khi ka rak lan rih lai. Mak a ngan 11 24. Thlacam in nan halmi paoh kha kan hmuh cang tiah zum law nan hmuh ko lai ti. Thla na cam tikah na halmi kha na zumh bak la. Kaa dang ah Jeim pakhat panga ma si panga hrawng ah a tang in um ko rua ka ti ka van kah ṭhan te lai. Believe not doubt ti. You must believe not doubt timi cu lung awṭawm lo i um i zumh bak kha. Thla na cam i na halmi bak kha na zumh bak hau. Na zumhmi cu hal lengmang ti ding si lo. A cheu cu thlacam kan ca i a thla hna thlacam kan ca, a kum chung hna thlacam kan ca, thlacam group ah. Ya na cah lengmang na zum lo cu. Na beiseinak na nei. Lung awṭawm in num ca a ka pe rih lo hi na hal lengmang. A ka pe rih lo hi na hal lengmang. Khakha zumh lo si. Belief system ah kan rak lut ṭhan te. Oh, it's very very important. Belief system i ka luhnak subject kalnak dah belief system hi ai tel ding. Kha cucaah zeidah ka zong thlacamnak kan tlolhmi kan zum lo. Na zumh lo caah na thlacam kha na ngah lo ti khawh. Amah duh ding tein na hal lo caah na ngah lo ti khawh. A nawl na ngaih lo caah na ngah lo ti khawh. Na Lai phung sining in thla na cam tikah na ngah lo ti khawh. Na Lai phunglam in na Baptist phunglam in bulletin nai suai thangṭhatnak na tuah i cucu kan Pathian a cohlang lo ti khawh. Cucaah amah duh ning te thlacam, amah duh ning te rawl, amah duh ning tein thangṭhatnak tuah kha kan Pathian sin a pha i cucu a kan fialmi, cucu kal kan i timmi, cucu kan aupi dingmi, cucu kan study dingmi te, cucu kan cawn dingmi. E ka rak kal rih lai. O Jem a ngan pakhat a hme paruk. When you ask, when you pray, you must believe and now doubt, not doubt. Thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim la ti. A ka pe hnga ma pe lo hme ti lungawṭawm um bak kha duh lo. Na zumh bak la i hal lengmang ti lo ding. Thaizing ah an pek khawh. A hmai zara an pek khawh, a hmai thla an pek khawh, a hmai kum ah an pek khawh. Kan Pathian ka cu ni cu thla ka pe ti awk ṭha lo, phut awk ṭha lo, amah nawl si, petu si, a kan lettu si. Cucaah lungsau te tu in kan hngah hau. Part 2, part 3 a tam deuh in hi pawl kan kal te la. Atu hi shortcut in a biapi deuhmi tete pa tuan i kan kal dingmi a van kan hruaitu ding pawl kha ka rak chim chungmi si te. Part 2, part 3 a tam deuh in hi pawl kan kal te la. Okay, dang kan kal lai. Bawipa thlacamnak Jesuh nih thlacam a cawnpiakmi hna ka te kha ti. A hramthawk ka van kal cang ka nolh ti lai lo. Bawipa thlacamnak kan cam lengmang mi hi mizei pawl cammi dah si? Biakinn ai pum bal lomi mizei pawl cammi dah si? Thlacam a thiam bal lomi hna thlacam a chimhmi hna pawl thlacamnak seh ai otnak a hrampi kha hitihin thla rak cam u ti, hitihin cam u ti, rak cam lengmang u ti lo Jesuh nih tihin thla nan cam awk a si ti. It's one time a chim hna. Tihin forever ti lo. Khabang hna zong kha rua ding um te. Thlacam a thiam lomi hna, thla a cam bal lomi na chimmi thlacamnak si. Na fa cu kum hnih kum thum a si, thlacam na chimh i khukte na bilter, tite na tlaihter i mit na chinter. Khi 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 a van upat ah atu a ti lai ka zum lo. Zeicah a thiam lo in rak chimhmi si. Cucaah hi Bawipa thlacamnak hi tuah ti hlah u ka ti lo. A tuah dingmi na si maw? Mi zei ah dah nai tel te? Are you believer or krawng kan rak lut hoi chan sual la khatiang kan sal ka puan kha van i theih palh te hlah u law. Bawipa thlacamnak a cam dingmi minung ah khan nai tel maw? Khrihfa na sinak kha zei can dah si cang te? Believer na sinak kha zei can dah si cang? Vei zat remrum dah biakinn an ai pum cang te? Hi hna pawl cu thlacam bal lomi, rawl ul bal lomi, thawhlawm a pe bal lomi, biakinn kal bal lomi, survorh i zan khuadei survorh i rak lawi i an nga an nupi lam fal an zuar an nih cun it zan le an kal ṭhan khana pawl thlacam Jesuh nih a chimmi hna thlacamnak a si ti kha a ratnak le hram te kha khoi dai awt i zei bantuk mi pawl hmanh mi dah an si timi te kha ka van hrilhfiah ta. Jesuh thlacamnak phun li kan zoh hna lai. Jesuh cu Pathian a si ti kha kan chim lengmang. Jesuh kongah pa tuan in pa sik tiang ka chim. Cu Pathian cu nangmah le keimah thlan duh vawlei ah taksa na ra i taksa nangmah le keimah bantuk te um ve caah thla a cam i rawl a ul i thangṭhatnak a tuah ve ti hi a fiang. I Jesuh nih ka zawn ah a thlacamnak te ni 40 rawl thlacamnak ah a lut ve. A pa rianṭuan ai ot tikah Matthai 14, Mark 1, Luke 21, John 8 ahcun he was there alone amah te lawng thla cam kha cawn awk a ṭha tuk he Jesuh thlacamnak. Amah te lawng ma thlacam ah kal lengmang. A zultu pawl hna kha ai zulter hna i zanrian ei ai pheu colh Olive tlang ah kal. Amah te lawng kha. Cucaah mah te lawng thlacam, mah te lawng rawl ulh, mah te lawng thangṭhatnak tu hi cawng hna si. Kei ka zawn ka rum i keimah te lawng bak rawl ka ul, keimah te lawng bak thla ka cam, keimah te lawng bak thla ka. Cuticun kumpi kum hra leng kum cang. Ka experience hihi van cawng vel Jesuh nih tuah bakmi si hi. Atu kan lai le te pahnih pathum rawl kan ul i piatana kan tong tawn khi a tampi. Lai lei pawl a bikin na nupi kha rawl ul thlacam ah kal kha ho e dah an kal hna kha van thei van hlat cang. Na vapa kha rawl ul thlacamnak kal mezei he dah an kal ti bang hna kha van hlat cang. Piatana tam tuk kan Laitlang kan tong. Te cucaah mah te lawng kal hi a ṭha bik. Mah te lawng Pathian he caan lak ṭha bik. Cucaah Jesuh amah te lawng kal lengmang cu. Ni 40 kal zong hin amah te lawng va kal. A pa rian chun a ṭuan zan khuadei thlacam amah te lawng kal. Zultu ai kalpi bal hna lo. It's amazing. Te Matthai 26, 44, Mark 14, 32, Luke 22, 39 ah Gethsemane dum ah thla cam i voi thum tiang Jesuh thlacamnak kan hmuh. A sau bik thla na cam tikah voi thum tiang hal khawh si tinak si Jesuh nih tuahmi ti. Jesuh nih ka nawl ka cawng u ti, Paul nih ka nawl ka cawng u ti. Cucu kei zong ka cawn ve i Pathian ka thil ka hal tikah keimah ca ka hal tikah thlacam an ka ca i ka hal tikah voi thum cung ka hal lo. Ka hal voi thum kha ka zumh bak cu te cung kal i zei tikah dek a va pek te hna ka thei lo. Zei tikah a ka pek a ka pek ka thei lo. Chim duhmi cu Jesuh nih voi thum bak thla cam u ti chim lo. Natein voi thum bak ka kal i ka nawl ka cawng u ti cah khan ti. Voi thum pin hna zong kha thla kan cam lawk hna zong si. Hi ka zawn Mark 8 22 25 hin Jesuh lei his hand on his eye again ti. Hihi Bethsaida tibual i mitcaw pa Bartimu kha si. Jesuh nih thla a campiak i zeital na hmu maw ti Bawipa minung ka hmuh hna te thingkung bantuk khin lo ti le cucu thingkung bantuk an lo ti Jesuh nih khan a kut a chuan i thla campiak ṭhan hi ti ko si ti vei hnih thla campiak. Cucaah veikhat thla cam i a tling lomi kha na lungdong hlah Jesuh man nih vei hnih a cam cam ṭhan ko cam ṭhan ko Jesuh man nih vei thum Gethsemane dum a thla cam nolh ṭhan ko. Vei thum tiang tal kha cu thla kan cam a cam ko na kha kha a lam a sining kan Pathian duhning a nawl ngeih thlacam a kan lehnak ding sual lam pawl cu ma cucun si cu. Part 2 part 3 a tam deuh kan rak lut te lai te. Ke Jesuh thlacamnak Jesuh man i thla cam i rawl ul caah nang le kei chin chin cu thlacam le rawl ulnak thangṭhatnak kan kal herh ti hrim ka a fiang. Mah te lawng thlacamnak ah ti he was there alone. Caan a hmang tawl Olive tlang ah aho he Pathian he Pa he amah te lawng caan a va hmang tawn. A tawinak an kal lai. He was there alone. Jesuh amah te lawng thlacamnak in hmun li ka van kah. Mathai 14 23 ah hin mi kha a tlunter dih hna hnuah Jesuh cu thlacam awkah amah lawng in tlang ah khan a va kai tawn ti. Amah te lawng a pa sinah caan a va la tawn. Nangmah te lawng Pathian sinah thlacam rawl ul thangṭhatnak tuah ding kha ka van in sawm. Mark Mathai khuan Mark a ngan pakhat 35 hmun kiang ah ti. Zingka tein Jesuh cu a tho i khualeng hmun kiang ah thlacam awkah amah te lawng in a kal tawn te. Cucaah hmun kiang hna hnawh lonak te ah dai te um khawhnak cu zei mah te lawng kalnak kha si. Crowd mipi lakah khan si lo. Cuti siah group in nubu thlacamnak kan cam ti lo ro kun tinak sama si lo. Mah khi hlan ah khan nangmah te lawng rawl ul thlacam thangṭhatnak tuah ding kha ka ponh cawn dingmi ah kan sawm duhmi hna si. Mark Luke a ngan 20 le kha 37 Jesuh cu biakinn ah khan mi kha a cawnpiak hna i zanlei paoh ah leng ah a chuak i Olive tlang khan a va riak tawn ti. A ministry a mission pi a tuah khawh bak in amah te lawng an zultu a pheo hna. Mipi a pheo hna tlang ah va kai lengmang. I cawn hna si mah te lawng caan la. Thaizing thawngṭha chim ding na si kha nangmah te lawng caan la. Crusade tuah ding na si kha nangmah te lawng caan la. Thaizing interview tuah ding na si kha rawl thlacamnak ah nangmah te lawng caan la. Oh, glory to God. Kan Pathian sunparnak ca si ko ṭe ṭha tuk hringhran. Johan a ngan pariat a hme pakhat pahnih ah Olive tlang ah kai. Jesuh cu Olive tlang ah khan amah te lawng in a hung kal. A thaizing zingka te ah biakinn ah cun a kal ṭhan i mi zapi cu a cawnpiak hna. A thaizing a chim dingmi, a thaizing a tuah dingmi vialte kha zan ah a pa he hmun caan a va lai kha i a theihmi, a chimmi pawl kha a va tuah. A pa duhnak in a tuah. A pa chimmi kha a tuah. Thlacamnak i a va kai i a hmuhmi kha tuah. Rawl ulhnak i a va tonmi kha a chim i a tuah. This is amazing. Cucaah cawn awk a ṭha tukmi. Kanmah te lawng thlacam rawlul thangṭhatnak a lut hna si ti. Okay, dang kal lai. Mark 8:22 The blind man atu i mitcaw pa tuan i tawinak ka van chimmi khi si. Jesuh nih ka hin vei hnih thla campiak i zeizong vialte kha fiang tein a hmu. Cucaah veikhat thla kan cam ah kan hmu lo te lungdong hlah u, cam ṭhan hna si ti. Jesuh hmanh nih vei hnih thla cam. Ka zawn ah hin Gethsemane dum ah thlacamnak vei thum bak thlacam i a va kal. Hika zawn thla Jesuh thlacamnak in a lungre a thei ti. Jesuh cu a ngei a chia i a awlok a chong. Jesuh kha awlok a chong, a ngei a chia. Kha zeitik caan ah na thlacam ah lu na har na ngei a chiat caan ah na lawk a chon caan ah tuah awk na theih lo caan ah Laimi cu kan lungre thei kan heartbroke i zeidah ka te zu kan ding. I zu kan ding zu kan ri piatana chuak chinchin ai chap chinchin. Leng ah mi he kan vai vua inn ah kan lawi i kan nupi le kan va le kan fa le piatana kan chuahpi hna. Kha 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 Laimi nih kan hman taktakmi Jesuh lungretheih caan ah ngaihchiat caan ah ziah tuah ding thlacam rawl ulhnak ah thangṭhatnak a luh ding. Ka secret ngan bikmi. Tuah ding thei lo ah rawl thlacamnak thangṭhatnak a lut na si. Na va na san tikah rawl thlacamnak a lut na si. Dawr na ong, ai kharmi na ong, ai ongmi na khar. Onmi khar cu zeidah si hnga? Hna kan hnawh kho dingmi an rat tikah kan cu tikah ai khar an rak kan hna kan hnawh kho ti lo. Hei ti khi si la cu. Ke ha cucaah zei ruang ah dah thlacam rawl ul thangṭhatnak tuah kan herh? Biapi taktak. Rawl na ul bal lo, thla na cam bal lo, thangṭhatnak na tuah bal lo. A ruang um. Cu bantuk cun thla hi zei ruang dah cam kan herh? Thangṭhatnak hi zei ruang ah dah tuah kan herh? Rawl ul hi zei ruang dah kan herh? A herh rua no option bak si. Cu ruangah Jesuh bak nih hin no option bak in rawl thlacam rawl thangṭhatnak ka kal cu. Atu ka van chim pawl kha minung 15 ka ti. Minung 14 an si Jehoshaphat kha veihnih a ka chiah i 15 ti. Ina pawl zoh na tikah a lungre thei a van a sang i tuah awk thei lomi pawl lawng te kha thlacam rawl ul thangṭhatnak a lut dihmi an si ti ka fiang. Kha cucaah zei ruang dah rawl na herh? Ṭihnak na neih tikah, phannak na neih tikah. Zei ruang dah ramcar rawl kan herh? Kan ram a harsa. Cucaah family rawl kan herh. Kan fale hawi an lo lo, hawi an tluk lo. Zu an ding phe na ka. Ti kha tikah nu le pa rawl thlacamnak thangṭhatnak kan luh hau. Khi tikah dawr an ong, kotka an ong, kotka an khar.